hair dryer Amazon keluarkan api. Seorang wanita Carolina Selatan mengatakan bahwa pengering rambut barunya justru berubah menjadi obor saat ia nyalakan. Erika Sulbert memposting foto pelempar api mini ke Facebook pada hari Senin dan menyebutkan bahwa ia membeli hair dryer di Amazon. Ia menulis, berbicara tentang Bad Hair Day, pengering rambut baru saya lebih mirip penggoreng rambut dari Oracorp di Amazon.com berubah menjadi obor pada penggunaan pertama pagi ini. Saat ia mencoba mematikannya, nyala api malah menjadi lebih besar. Terlalu panas untuk memegang pengering rambut yang membakar tangannya. Ketika ia cabut stop kontaknya, ia juga mendapatkan kejutan kecil yang menyenangkan sebagai bonus Amazon Prime. Hair dryer tersebut juga membuat kamar mandi berbau Amazon yang menakjubkan. Erika mendapat refund dari Amazon yang sejak saat itu menarik pengering rambut Oracorp dari situsnya.